Lah nyo khutubah iyo dek bak urang, mak lai sumbayang. Bukan nikah ko. Ya. Ambo iyo ndak sumbayang. Ha? 2 tahun dulu sumbayang, baru bisa awak manikah anak awak, bagi kiro. Manikah anak tu nyo, ah. Ndak manyumbayang mati dulu, ah. Tu nan batanyo yo lah ka buya-buya dulu. Ambo lah buya, jan paralu ambo tanyo tu lai. Ah, makin ambo tahu, ah. Ah, jadi, kalau di Jawa, mandopo lah. Kiai ko mah. Ya. Di bawah kiai ketek lah. Ya. Ha? Di siko banyak musik ko nyo. Ya. Di Padang ko. Kabanyo kano bia banyak di Padang. Ah, terus. Kan lai ado bapangatahuan. Sakali-sakali niat tu surau tu mah imaman urang, supayo anak urang lah tahu. Ndak paralu urang tahu, dah, Allah nan paralu tahu je dah. Urang ndak paralu tahu je dah. Nan paralu tahu Allah je den. Allah kalau nyo berang ka den tu, mati rezeki den mah. Tapi kalau urang ko ndak berang-berang, dah lah. Nyo ka bagi den mah jodoh sih. Yo. Eh? Ko imam. Ha. Imam mesti popo ko tadi ko. Ya. Nyo imam tadi ko. Allahu Akbar. Tabayang ka titiang deh. Ha. Tabayang ka titiang. Alam, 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 ka narako dia. Ha? Lalu barani ka titiang. Barani ka titiang, panuah balagu, ah. Ya. Ko ya, batua, ah. Kira-kira, bah. Ha? Dasar yang. Nyo nan khusyuk. Allahu Akbar, ya kan? Ya, ya. Allah ko namo kan ado? Ya. Namo ado? Allah. Ya kan? Allah Maha Besar, Pak. Tu ado tatulih di ateh, ah, Allah. Eh? Yang puncak tu, ah. Ya. Ah, dicaliak ka sujuik awak tu, tu namonyo. Ditariak baco, eh. Kalau bisa nan dibaco tu tahu lo arti, ya. Ya. Ndak ado nan katakan-katakan, ya. Ado yang titiang level ini perlu kerja apa? Ha? Batal sumbayang. Apa? Kiro. Katitiang sumbayang ni, baliak. Baliak ka panuah katitiang, kalau tu ambo, kalau kuah. Ha? Iya. Wah, imam kuah. Aja ni. Ni murah-murah tu lai. Ni murah-murah tu lai. Kau marok sedekah, oh, sumbayang. Dah tertentu tu, itu dah tertentu. Dah tertentu. Dah tertentu. Marok dah doa. Ah, iya. Sedekah, sumbayang. Lamo-lamo ni baco ayat ente. Ha? Ko nan urang puaso lah, Pak. Jadi, kalau bulan puaso ni, kan, susah kalau ketek zakat dah, tibo dah. Jadi, panjang-panjang kalau ayat, nan solat. Ha, supaya banyak lah pulo. Kalau nan solat, Pak. Iyo, bana-bana, anu, barek, oh, apo, apo. Ikhlas. Ikhlas. Indak barek, oh, iyo. Khusyuk tu barek. Barek. Khusyuk tu barek. Samakin tinggi iman, kan, samakin tinggi iman, apo nan kecek, nan kecekan, barek. Kadang-kadang den sadang sumbayang tadi, den sumbayang magrib. Ya kan? Ayam nan gadih tu, nyo kalua dari kandang tu masuak. Itulah pengaruh dia. Pengaruh. Pengaruh dia, Bang. Iya, iyalah. Nah, dia taruihnyo sumbayang dulu. Boleh. Nah, dia tabang, tabang, tabang aja. Jadi balik, balik, ah, tabang, ah. Ya, belum. Jadi, siapa tu? Timbul buka awak. Timbul buka awak.